Waangalizi watukufu wahe le daula Tropic FM, leo tarehi 5 ya mai mwaha 2024. Ngarikosao na humbushirani kheri na salama nyi washilisi, nyi wandikao nyi urenga ze émissions zahe le daula Tropic FM. Hama wananyasi wahe Chaîne Libre de Comores, pvadzima ne mwanama Ahmed Ali ikao hadhwamini matangazo ya daula Tropic FM harumwa ya YouTube. Ngaridjihundrao harumwa ye zone ya Singani, pvo undjia Singani. Unu wakati wa mvua, emiro isa ipauha. Apvo nge ehawa lazimu rimoniseni. Rirudi rirongoze owandru ikao ngwashuhulihanihao na utunda emilendje uka inda ulamizi ikao nyi uona emiro ika ipasuha yo undjia baadhwi ya midji idhuru wakazi. Apvo ika wadjibu pvatsu rimoniseni uka ehambu rihisa emiro ipasuha ngendeleyao na usia. Ama edaraja riliyo ngiyo daraja ya Hambwani, sha rika handza ili nyi wandru ikao ngamdungao ematangazo mdjo kurudi mheye pvanu. Mko utsambaza hama wananyasi wa site nkuu ya habari za Komori, nane Chaîne Libre de Comores, Comores Info, mwamini ukaya eka mai hadja, ze mvua zo ukazana hunu, zo humenya baadhwi ya ndrongoo, sha riwaswili pvo pvo dju ya Singani, ika epvo inu ireparewa mwaha djana. Ireparewa mwaha djana, ngarishukuriao Mwenyezi Mungu, ike e réparation yafanyiwa harumwa ye mahala yontsi pia, ye midji yontsi pia, pvwake amani na usalama usoni mwa wakazi wahe Hambu nana ye Komori yontsi pia. Yapvo nyi wananyasi mwaheya pvanu, hama le grand notable Asmak Youssouf Paris, nane mwanama Gabar, ka ngudjihundro Marseille, mkazi mwa mdjini mdji wa Izisha, ngudjihundro Marseille, na mke makini, ba eka le daula Tropic FM ngilo na mba mwenje, hauka rangu djana karitsina mwenje, ngasi harumwa udziro wa uhusu wo mwenje tsena na mvua. Upande wa crédit, yo na mke makini ba eka ngasina muo. Emawasiliano yanu ngamdjo ndo yadunga hambapvi hambapvi. Embapvi yo ngari aminio. Sha ehawa heliyo muonao ngiyo ndziro mbapvi, haukaya mwanama Sharafu Sule Abdurahmani uheya ngawe Paris. Hayini djo ya pvanu ngamumtoso, lazimu rimnikeni ze nyaswiya ikao ndo za zivumiao harumwa le bavu. Ngamuonao, ngarishiliao, rende wo upande wa Mbwani. Mwende mwaone ehawa tsena yaho mro, sha ndo hummakinishani. Rirongoze emadhwamana wahe COSEP uka undaula wakati, undaula wakati, ye mdjihudumu, ye ngamuaminiu ukaya wakati unu, pvo ukaya hitilafu zaho wakazi hau zo pia, lazima rieshelezizie owakazi wadjihundrao pvondze, ukaya emakati ndanu wayo, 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 e Tropic FM nge aminiu ukaya mdo hundra mawasiliano yadjo ukaya bardan wa salama pvo mdjihundrao harumwa she isiwa sha Hambu, minhu ndo mdjini Singani. Haukaya emana matangazo nde, wenda si ndo ridjitiniao e crédit. Sha lazima waheya pvanu apvaha watsodjuwa, ani wafurahi uka le bavu hawe midji ngapvo ndrongoo fulani. Kapvatsi ndrongoo kuu hama ndeyi. Apvo nge ika wadjibu watukufu wandzani, mheyao pvanu, mdjo kurudi mheye, rimoniseni ukaya ehawa ibadiliha harumwa le djera la Hambu, mvua emiro isa ipasuha, ngesihao, ngaridjihundrao mdjini Singani, ikao hayini urambuwe mahala inde côté ya Mbwani. Inde côté ya Mbwani, unu pvosanao harumwa yepvo. Rike côté ya dju ndiyo ratsende ramonisani. Ketsusi hakuu, sha Wenda hubadiliha, wenda hubadiliha, wenda hubadiliha, wenda hukantsi, hauka wakati hama nda unu, yo ukiri, e hawa irudi ibadiliha. Ama wakazitsa wanu, ngwaheyao, wala harumwa ze hondze zahao, baadhwi yahao, ngwareplieo, haukaya kapvatsi mndru djo subuti yende, yakentsi yo shambani hahe, mfanyo hazi, yaishiye dadada, ha, yaishiye dadada, omro umhohore. Djapvo ko mwadja na zikiri, mwadja na zikiri, ngapvo wandru ikao waparihaniha, ngapvo wahafa, sha ngaromba Mwenyezi Mungu omwaha unu itsike dja mwaha djana. Sha wa alerte wananyasi wahe, rikoamba pompier, nda pvanu rikoamba Komori wamba COSEP. Uka, namuamini, namuamini ka wakati udja, namuamini ukaya wakati wa ladhimu ike mtunde usa udja, hauka e hawa ngendao na ubadiliha osoni mwa owakazi, hususwa nde ledjera la Hambu. Hususwa nde ledjera la Hambu, e hawa kaitsi ndjema ndrondrondro, mayingu ya zindzi, ye miro ipauha, ngendao, kapvatsi gari. Kapvatsi gari, e mataksimani, kwatsufanya hazi. Karitsudjuwa inu grève yalanda hupvi, Allahu aalam, mimi, nizambao. Tsandza nise Moroni, wana magari wa magumwe wao. Wao wana magari, wana magumwe bahi watsongo pvia. Tsandza nise Moroni, ili nadjuwe zilo iho, sha kapvatsi ukiri, kapvatsi mbapvi hanu pva upvira ukaya, ambe senga pvo madai yahusu ye mataksimani. Apvenge ye, ngamombo Mwenyezi Mungu, watukufu wandzani, mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, mdjoko rudi muhe pvanu, mlio honu ndani nano pvondze, lazimu rimoniseni ze haki zinu, hauka zinu haki. Zinu haki za matangazo. Zinu haki. Zinu haki za matangazo, lazimu mzishiye. Ngamonao. Monao, ngusiho. Ngusiho, eka rishindi rihundru mbapvi hanu hata ripénétrer. Risihi mna pesini, pvadjo monisani. Eka rishindi rihundru mbapvi hanu mba gari mri yarisaidiye. Risihi Ntsudje, rihundru ngosihao, pvadjo monisani. Sha actuellement, izo nde zadjiri harumwa le bavu la Hambu, ndrongoo mbili, e hawa ibadiliha, kapvatsi magari, e mataksimani, ngwao harumwa grève, wandru wendji, ngwadjihundrao, ngapvo watsuroha, ngapvo watsuenda mo hazini, ha taabu za magari. Ze rehema za Mwenyezi Mungu ngazidjo mwendeleani watukufu wandzani. Yapvo, rikantsi pvanu ili rimoniseni ha mbapvi, ha mbapvi, mtose le daho linu, ngamfikiri hama ngaridjo uziya mbapvi e live, ili mke makini, muda mshashi pvanu, djo mkina rudi rihe. Rudi rihe, sha pva ngarisiyao he mindru. Pvanu mure kapvendze ahe, harumwa ye live ntsudjuwa za barindini. Na woyi, pvanu. Na woyi nde kubaliya, woyi nde kubaliya ye Tropic FM. Onda haini mbapvi. Ngamona, ngamona, namtsowaza. Le grand notable Asmaku ngono. Hata idje ondra apvaha, mabeni ndatsongo pvira sha ze taxi kazitsu. Parihaniha ngaridjo onana wakati wasaya.